aphan sitame laso amei along nangchetongdun pu ante thengsong an kevangji aphansi chonidunlo lapen Karbi Mapla pen apo pen karchuji aphansi. Thektelo, komo vanglo pu tangte ako pachini pon thubom lonang. La-ansi neli alohi kepachini lamthe ke la-ansi ingtonton. Pardon. Lapen itum ladak Nilip havar president aphan sitame Karbi apoho pen karchoji aphansi basapi amei atum aphan choningri. Alohi pachini mate alohi karcho. Alangli secretary, nelitum dak Nilip havar Karbi Rong Asar secretary Bapuram pen karcho aphan than pachini. Dothulang. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Rong Asar ajakong longle tik! Rong Asar ajakong longle tik! To, tangte choro-iklo. La-an.